Kalungsetna jong hi kahinna hubei a, kahin dalhah teng hung mang tante. Hello guys, tuni lha a chu status a um chu jat jat kahin koi ahi in na. Ajeh chu a inkote ga prank ding kati ahi in. Status a ipi ipi ham kaga koi a. Ham khat jouva ipi kibol le amaho hin in call ding ahi ti chu na kahe ahi. Hia chu prank ga bol ding ti chu kalunggel a hung um jeh a chu status a kaga koi ding. Tel in ho te le ei chun lunghang tah a ga donbut ding na, tia chu lunggel kana nei jeh a chu. Ipi le tun a kiprank u hen ka inkote hi. Tulai hi lunggel genthei hahsat toh ahile, a kiprank le tahsan pai jeng diu ahi tia chu status a jat jat kaga koi hon ahi, ka nupa hon ahi na. Hichu, a u nu koma min nan call a le na la lou ti hi. Kei in call a le kihoupi ding. Lunghang tah ho. Kaga kihoupi ding ka inkote, tia kaga kihoupi. Masapen a hi kanu hin in call a kala lou hi na. Hivang lunghang mong mong ta ti asei, ahi, agel mai thei hi. Ham khat jouva hi Lamka langa kanaonu na Sisi hin in call hi. In call a, ti ti thu hi, ti a kong lunghang tah a kaga kihoupi le. Ama hung kap mai ta hi na. Hung kap vang a prank kabol jeh a chu, kei chun imacha hung sei lou a, hiti a chu kihoupi a. Ni vei in phone kei na ti le. Ipi le, nang langa kona thu kaja hi, nang kona thu kaja hi ti chu kaga sei hi na. Ale ama hi le, thase behseh a le. Ipi le prank chu ga bol nge ti a chu tun ha chu ka inkote chu ga cho hi bou ve. Tu hin phone min bol ve na phone a kala hon de ta e. Nopmo nan gel hih uvin o ka inkote. Prank kibol kha lou jeh a chu kabol khel hi jong le nei ngaidam uvin o. Hichun tun ha hi, ipi le prank ga kibol hen ti a chu ka inkote prank kahin bol ahi. Nopmo nan gel hih uvo o ka inkote prank kahin bol ahi o tun ha chu. Koimacha lhasetna nanei lou diu ahi che o. Hichu prank bol kha lou ti dam na. YouTube channel kinei vang a prank kiti hi kabol kha lou hi a. Tun ha chu ipi le prank ga bol nge kiti ka inkote chung mama prank kabol hi bou o. Tua hi call hin bol jong le chun ka pick hon te hitai o. Hijeh a chu kajinu vang ka pick sah lou hi. Tun hin bol le na ka pick hon te tai.